Verið velkominn í sal sjónvarpsins og þá er loksins komað því að velja skárstu lögin. Nú dómnefndirnar eru út allt land í beinu símasambandi við mig hér í sjónvarpsal. Og sjáu þið mig úti á landi? Ég sé ykkur ekki. Og í símanum Haraldur Jónsson á Seyðisfirði. Ég heiti nú Jens. Nú, fyrirgeðu, þetta Jens Jensson á Seyðisfirði. Í Hveragerði. Í Hveragerði, fyrirgeðu, þið búin að telja stígin, Haraldur? Jens. Jens, já, fyrirgeðu. Hvað þið mörg í dómnefndinni, þarna í menntaskólanum á Akureyri? Í Hveragerði. Í Hveragerði, hvernig læt ég? Dómnefndin sem sagt þarna í menntaskólanum. Það engin menntaskóli í Hveragerði. Nú, ég þá ekki að tala við dómnefndina á Neskúpstað? Já, það nefnilega það. Þið eru sem sagt í gróðurhúsinu, Haraldur. Jens. Jens, já, fyrirgeðu. Ég kallaði víst Jens áðan. Já, ég heiti Jens. Já, já. Segðu mér, hvaða lag var fyrir valinu hjá ykkur, Haraldur? Jens. Já. Já, þetta kom með sinni hísið það. Já. Við talsbein. Við veldum lagi af litlu eista. Það nefnilega það. Ég þakka þér kærlega fyrir, Haraldur. Jens, já, sem sagt, af litlu eista, Haraldur. Af litlu eista, Jens. Já, það nefnilega það. Og ég þakka þér kærlega fyrir, Haraldur. Jens. Já, Jens, Haraldur. Og við gefum hljómsveitinni orðið, eða öllu heldur tóninni.